Ur wech e oa gwechall. Gwechall. Gwechall-gozh memes. Ha d'ar mare-se, pe a-raok ar mare-se marteze, oa Ilmatar. Ilma giz an aer ha tar giz ur spered benel. Plac'h an aer, Ilmatar a oa er spas, hep soñjal re ober tra ebet all. Un deus memes tra oa deuet ur soñj 'ba he fenn. Hag ar soñj-se ar soñj-se oa mont betek an dour. Diouzhtu oa degouezhet deus ar reter un avel kreñv, kri ha kalet, un avel gouest da sevel gwagennoù ha spoum. Ha setu Ilmatar o tiskenn dre an aer, ha setu war ar mor miliadoù a zeñved spoum. Hag Ilmatar o tiskenn dre an aer. Ha korf bras Ilmatar o tiskenn dindan an dour. Er mor oa-hi, brasez oa-hi, hag o c'hortoz oa-hi. Kaset ha digaset gant avel ar mor ha red ar mor, d'ar c'hornôg, d'ar reter, d'ar c'hreisteiz ha d'ar gwalarn. Un deus all n'oa gwelet Ilmatar ul lapous dispar o nijal. Al lapous-se, un oad e oa, un oad. Al lapous-se oa bet o kantreal davet ar c'hornôg, ar reter, ar c'hreisteiz hag ar gwalarn ivez, hep kaout lec'h ebet da repoz. Hag en ur sell al lapous-se N'oa divizet Ilmatar lak he skoa da gentañ hag àr-lerc'h he fenn-glin maez deus an dour. Ha remerket oa bet an enezig bihan tout gant al lapous ha setu al lapous o tiskenn dre an aer Hag un tammig àr-lerc'h, o chom a-sav aze. Hag ur pennadig goude-se e c'helled gwelet un neizh hag e-barzh an neizh-se vioù, c'hwec'h vi melen hag unan all a-gostez liv an dir. Hag an amzer o tremen. Nebeudig amzer. 'Benn oa ar vioù o terriñ. Unan, un eil, unan all. Met a-greiz-tout oa krog-tan e penn-glin Ilmatar, ha flammoù, ha tommder, ha poan. Ha setu Ilmatar o fiñval hag he c'horf hag he izili ha kouezhet ar vioù er mor ha torret betek an hini diwezhañ. Met torret int bet da dont da vezañ traoù kaer, brav ken-ken. Al lodenn vrasañ deus ar vodenn-vui, al lodenn vrasañ deus ar vodenn-ui zo deuet da vezañ an douar. Hag al lodenn vihanañ deus ar vodenn-ui zo deuet da vezañ an oabl. Al lodenn velen e-barzh zo deuet asambles da vezañ un astr da sklêrijennañ an deiz. Hag al lodenn wenn e-barzh zo deuet asambles ivez da vezañ un astr all da sklêrijennañ an noz. Ha tout an traoùigoù torret, brizh ha dluzhet zo deuet asambles ha sklabezet en oabl war-lerc'h da vezañ stered lugernus. Ha traoùigoù a chome àr-lerc'h, traoùigoù iskis, traoùigoù gris, zo deuet asambles da vezañ koumoul, o vonet ha tonet gant an avel. Ilmatar oa er mor, o sell ouzh ar bed nevez-se, bras ez oa-hi, o c'hortoz oa-hi. Oa ket he labour echuet c'hoazh. Met se a vo un istor all.